Haj, Kljesćornak na wodźe, čołmiki čołmikuja, při brjoze jěcha jěcha, po šćežce kolesowa kolesuje a na štomje tački tačkuja. Njeje tole wulkotna krajina? Wšudźe so twari jedna korčma, chěžka za dwěr. Witko, słyš raz tu krasnu atmosferu. Haj, Pjezek, sej wjesenosta. Tam je Bakor, Bakorje. Haj, Witko, Bakor móžemy trjebać. Ja bu prajił, tu natwarimy nowy serbski paradiz. Zo by móhło naše serbstwo křěć a so množić. Ale je wjesenosta, to pak dyrbimy nětko spěšnje pěši spěšić a domy domoródnych namakać, zo bychom móhli pismo podpisać a tu hłupu kupu kupić. Na derje, praktikant Witko, ale praj no, hdźe naju něchtó je? Tamle dwaj putnikaj putnikujetaj. Móžemoj so jeju tola prašičko prašeć. Ha, ha, ha. Halo. My Serbja. Nej, nej, nej. Njebelšćic. Fi, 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 fi. Fi transport. Financkrisa. Financkrisa. Pytamoj nowu Domowinu. Dominu. Domiznu. Zo su někotři Serbaj přewjerćeli, wo tym je so mi rozprawjało. Haj, ale njemyslach sebi, zo je to hižo tak zle. Postaj, Witko, domoródni tu rěča serbsce. Haj, haj, dwaj Serbaj, Serbow je taj. Ja sym nawoda našeho kmjena. Mjenuja mje Wulka Huba, a to je mój syn Małka Huba. Witajtaj na Hawaji. Štó wy staj? Čornak. Čornak? Ty ta sy blědy kaž kryda. Blědy kaž kryda? Ně, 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 ně. Ja sym Čornak Njebjelčanski. Tón Čornak najrjejčnjejši. Dobyće wubědźowana najrjejša hita swěta. Naslědnik Krabata! Społnomócny zastupjer Serbow! Na cyle krótki čas. Předsyda puća wupućowacych Serbow. Dźěl so z puća puć. A wudawarka projektoweho wuběrka Witaj na Hawaji 0.2.00. Aha. A što sy ty? Witaj, praktikant Witko. Budu tu hižo 13 lět witać. A kaž serbski Serb serbować. Prajće mo, knjez Wulka Huba, kak to přińdźe, zo rěčiće wy tu serbsce? Haj, mój praradźěd Jan Kilian jo z jowej wosadu po puću do Ameriki jen małki boxenstopp tu na Hawaj činił. Zo by tu tunjo tankował. Ale njemějachu dosć złota sobu. Tuž dyrbjachu tych rjanych a mudrych Serbow tu wostajć jako fant. Tón zbytk je dale do Ameriki jěł, ale njeje so ženjejac nawróćił. Na spočatku bě žiwjenje w njewolnistwje jara ćežke, ale běchmy překlepani a bórze knježachmy po cyłej kupje.